Tsoom viv ncaus thiab tsoom niam tsev sawv daws hmov tshua, ua li cas peb ua lub neej nyob es yus pheej yuav muab tej hauj lwm ib puas tsav yam coj los mus xav thiab mus txhawj tag mus li xwb, es koj tsis muaj ib lub sij hawm los mus tu koj tus kheej hais tias kom huv si zoo nkauj li tsawg tsawg li tau mus ib zaug xwb. Es txawm tias peb ua liaj ua teb nyob hauv tsev xwb los peb yuav tau mus nrhiav lub sij hawm coj los mus tu yus tus kheej thiab los mus ua zoo nkauj. Es lub 50 no thov yog peb cov viv ncaus thiab tsoom niam tsev sawv daws peb hnav khaub ncaws Hmoob mus pov pob ib tsoom seb puas hnov tau tias yus tus kheej hluas me ntsis tuaj yom. Es ua li ntawd na yom,